ing kekatamung panayan. Ape-ape mamie saya kareng anggang Kapampangan. Talentadung kabalen kekami ing Alang tuknang ing saya kening K-Tube. Mipakaili ka kang araw muna, sakit ka atyan keng Okraina. Jonas at April makanta la, abe ko kumpletu ne ing barkada. K-Tube, Kapampangan Tube, abengan, kantahan, okrayan, ampong kumustahan. K-Tube, Kapampangan Tube, abe ka keni na kekataya. K-Tube. Ketang napun kadwa na, bayani tang parangalan, linaban la at pigwalu, balen tamung pakamalan. Karing taung tinakurak at sinakup king balayan, pepakit da iting tapang, abalik da ing kalayaan. Ikayung tinikdo at linaban para king balen tamung tibuan. Oh, mayap a oras ing bibie mi kekayu. Bibie mi kekayu. Kaya ing Kapampangan. Sana ngeni dakal la pa taung malugud king balen ta, ban kapilan man e na muli, kapalaluan ding mapilan. At kekayung kayanakan, e yu sana kakalingwan. Oh, ing penabilin nang Rizal, oh, na ikayu ing pag-asa ning balen tamung tibuan. Hello, partner. Kumusta na? Welcome. Metung at paruminggu katang e mikit. Wow. Hello, katang buyers. Hello, katang buyers. Ay, talagang mengapaluha ku ketang song. Feel na feel me itang kanta ne, iya. Siyempre, ing kanta nga ita, dededicate taya karing kekatamung Kapampangan heroes. Ayan. E mu hero kabud retang makasalesayang heroes tamu. Nune pati retang heroes na OFWs. And retang heroes in their own rights. Yes. And ing composer na ning song ayan, partner, ala nang aliwa kung aliwa i Mister Benny Ginto. Na Benny G Entertainment Production. Ayan. Hello, Mister Benny Ginto. Thanks for lending your song para ikanta taya keni ngening episode. Hello, Tito Benny. Ay, ay, tapuya. Ali, katambayes, e ko pu mabibigla, atsu kami ngeni keni at talagang set up, set up na set up. This place is so nice. Sound system. Ayan, syempre, nung bakit tamu atsu keni, abalu tamu later king show. Ayan. Kaya katambayes, magbalik ke pu pinandit, e ko pu mamako, keni mu pu king tambayan da reng Kapampangan, e! Ala nang aliwa kung ali ing K-Tube! fact that mag-render tamu mu naman na serbisyu kareng barangay, ne, mag-lecture tamu tungkul keng barangay justice system. Yan, bibie tamu kanyan na libre kanyan. Hooray for treats that make me smile, like magic stripes that fill the sky. Hooray for days that make me say, "Oh, hooray for today." Balu yu pu, kabalen, na bilyun-bilyung pesos ing mawawala king kaban ning Pilipinas balang banua, pauli na ning traffic. Mayap a oras pu, katambayers, atyu tana naman keni king kekatamung programang K-Tube, king pinduan a Bida Ka Abit. At ing kekatamu pung ipakilala bilang metung a bida, alang aliwa pu ing pamuntuk na ning traffic keti king Syudad San Fernando, ya pin i Mister Pines Pineda. Alben tayu pu. Sir Pines, bayu ka mipunta kening obra mu ngeni, nukarin ka dati? Yaku bayu ku miras keni, dati kung pulis keti mu rin San Fernando. From 1998, meg-optional retirement kung February 29, 2008 as traffic investigator. Tapos, keng pamag-retiro keng pulis, medyo mika ditak pagkakataon. Kasi siyempre, anggang makananu manikwa kang ditak karetang pipagalan mu keng serbisyu. Sibukan kung mekiabe karetang mangalating negosyu da reng kaluguran. Ano ito? E ku pa masyadung kontento uling maragul ing pamangailangan sa papag-aral kang anak. Sibukan kung milapit keti keng pamilatan na ning abe ku keti, i Mister Ernesto Rodriguez, linapit ku ya kang mayor, pala yaku, i-offer ku itang kanakung kagiwan sumaup kening obra ngeni. Kaya siyempre, dati kung pulis, assign ku keng traffic, yu tingkatan ditak analysis pangaras keng obra. Ini tapin na karas ku keti, okay naman e. Uling deng mu penabilin nang mayor, tutu na ne, nya panabilin na kung mayor primero. Aliwa man ing obra. Kaya kapanabilin na kanaku reng tau. Sabi na kanaku, pag maragul ku ana keti king syudad, e usu ing makanini, ing managrabyadu, lalu na itang sasalitang mangoto. Nanu la mga asabi mu ngening atsu na kening traffic management e? Ngeni kasalukuyan deng kai, kareng namang traffic enforcer, as in, kareng ing attitude makanyan keng obra. Akakit ku naman ing kompletong suporta da rin. Kasi sabi ku karela, ing suporta ya naman mu, ya kanaku, kung gewa ing masanting a suporta. Normal mu, na minsan talaga itang ating lapses e, ating pamagkulang. Sabi ra, anggang keng obra, lalu na pu ing traffic. Aku sabian kung diretso, ing traffic, e me 100%. Ita mung 60, mipasar ku, pasarawa, maswelu na aku. Deni bang kekatang traffic aid, mika-training la rin? Bayu ka mananggapan karin, dumalan la ring proseso rin, anggang makananu mu. Although e masyadung matas ing pamangailangan ketang educational attainment da rin. Ngeni, medyo tatas ne nang bagya ing antas na niyan. Nung malyari mu, first year or second year college, pwede mas matas pa kanita. Oren deng proseso. At the same time, kaybat na nita, katanggap na niyan kasi, maka-set na kaming seminars karin, training, seminar. Mialiwa lang departamento reng kukumbiran mi ken, lalu na traffic control. Tungkul keng traffic, retang rules and regulation national na makayadap ngeni keng kekatamung kasalukuyan a kaya keti king San Fernando, kareng kekatamung ordinansa, oren deng kailangan dang abalu. Kadua, baka panabilin da pin, ikaming frontliner na ning syudad bali. Kareng lulub, mialiwang balen keti king San Fernando. So, kailangan itang approach, nung makananu kang mag-approach kareta, tuturuyan, panabilinan, ulit-ulit. Although makanyan, nung minsan kasi, tau tamu mu, itang panabilin, nung minsan, mas set aside, dala na nitang emosyon o kaya pagal keng obra. Mumunang dili, dapat mung pakibaluan, o dapat mung abalu. Ing palagi ku sabian karela balang Saturday inspection, e. Dapat balu mu nung ninu ika, nung nanu ka. Di ba? Ing uniporme, never meng gamitan, as in, pag maragul me, as in, gamitan meng balamu sandata para ika makilala. Itang paralan na matsura. Apektadu ke reng mamasada e. Balu tamu din ya, makapilitan la keng, although masakit ing kaya, uli na ning sakit ning bie. Tapos, obligan me pa na tapang sariling kapakanan. Balu ta ne, e ta ne masyadung paka-elaborate, pero pwedeng maragul a iwasan karin. Pwede lako ta ne itang dating imahe da reng traffic enforcer o maging keng pulis kanita na masyadu dang gagamitan ing posisyon, ing uniporme, ketang sarili dang kapakanan. Ing obra mu, 24/7. Atin ka pang time para keng pamilya mu? Normal ku nang pamaglub itang alas 6 na ning abak. Miras kang alas 9 ning bengi. Siguru maswelu no kita kekami. Alas 8:30, atsu ku bale. Ay, but ita, metung ku nang practice. Siguru, pagpasensyang da ku reng pamilya ku, karela talagang maragul ku kakulangan. Miyabe kami reng anak. Uling ngeni, maragul la migising, uling ating klase kanita ra ku akit. Pero kaya muna ku rin mako karela. Kang abengi, itang bunsu ku, uling malati ya pa, matudtud ne. Dasan ku rin, adwang college na mu. So, menyiklod la, linub la keng kwartu, menigaral la, yaku rugu. Ay, tagawan ku ing personal necessity ku. Makakapainawa mu. Sumisandal ka, malbe ka man news. Matudtud na ka karin. Nanu naman ing mensahe mu kaya kareng drivers o motorista tamu keti Pampanga o e ka na dadalan keti San Fernando? Ing maging maragul a dahilan, itang kayalang disiplina na ning driver. Bakit? Ikaya tamu karing pamasada. Ring kekatamung kaya, ring kekatamung violations, rules and regulation na dapat dang tuparan. Minsan atyu ne keng lele, sulat mu ne. Kung alang magbante, i-violate ne. Nanu ita, di ba? Nung atin kang disiplina, lawe akit me bawal keni. Anggang atin pasero. Mako ka. Kasi nga, anya ba bawal na karin? E pwede e. Bawal e. Posibleng maka-obstruct, posibleng delikado. Pero, gewa mi ita, merakap ka. Ticket ka, manakbus ka. Di ba? Metung a pasero na minsan kunan mu, kaya kibat na nita, 10 lang pasero migit. O metung lang biyahe, ing biyahe mu. Ita ing pakakay ku, e da mu panandaman, e naman mu kareng pamasada, anggang kareng private. Minsan, sad to say, masakit man bagya, e la manandaman deng aliwa. Ita, disiplina, number one. Anggang nukarin ta pa siguru. Salamat ne naman pu ing pinanglulutong kwentuhan a makabaldugan king kekatamung programang K-Tube, lalu na king segment tamung Bida Kabe. Keng puntutu king episode, abangan taya pu ing metung na namang kabalen tamung i-feature mi keni kekatamung segment Bida Kabe. At nung atin kayu pung buring ipakilala antimong metung a bida ning kekatamung balen, malyari kayu pu maglakwan message ketang fan page mi king K-Tube. Lawen ya mu pu karin at milakwan kayung message at pakikwanan mi pu keng tutuking episode na ya namang ipakilala mi kekayu. Dakal a dakal a salamat pu at angga keng tutuking Biyernes, mikit-ikit tamu pasibayu. K-Tube Kapampangan.